Halo, Diak, di ma, Diak? Sadang di lua, Da. Ka pai malam minggu rencana, Da. Beko lah malam minggu ko, tolong ciek ah. Lai baduo kan? Lai baduo jo Bang Rafis ko, Da. Ah, pas bana. Ah, itu, Da kirim serlok ka siko, Diak. Ndak ado Honda untuak pai ka situ doh, Da. Pacah muncuang, Diak, barakai iduik, Diak. Iyo, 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 Da. Ah, iyolah, Da tunggu siko ah. Kalau ndak tibo, Da pacah muncuang tu. Ko OTW, Da. Manga tu, Diak? Ndak tahu lah, Bang, ko Da Pau minta tolong ka awak ah. Iyo, manga tu? Ndak tahu, ko nyo kirim se serlok ka awak tadi ah. Cek. Oh, siko dakeknyo. Dakek, Bang. Nah, nah, nah. Lembah-lembah yang anai, Diak. Lembah anai nak, Bang? Salah. Lembah Madu. Ha. Jauah lai ko, Bang? Tunggu dulu. Ah, dakek dek nyo, saketek lai nyo. Oh, dakek lah. Situ lurih lah. Tujuan tu, Bang? Iyo. Di ma sabana ko, Bang, ah? Kanan ko kayak, eh? Kanan ko? Iyo, lah. Di barang. Jauah lah ko. Sampai ko, Bang, ah. Ah, tu Da Pau, ah. Ko baru tibo paja tadi tu ko lah. Jadi minta tolong a, Da? Yang banyak tanyo, yang foto tu ciek ah. Jadi pai moto iko se, Da? Sampai jalan kaki pukul 9, ah. Ciek, duo. Nanti kaya. Ah, lah, lah. Ah, pulang, pulang, pulang lah. Siap.